Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfirus dzunuba illa anta. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu sehat? Bapak Ibu? Bapak Ibu? Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Namo to tu de' gaga dui, Pak, Ibu, ya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kigai tapilih? De' gaga dui tapi to sehat. Daripada mega dui na to malasa, mbo itu tapilih? Mega dui na sehat. Iya, makanja, Ustaz, mega dui na to sehat. Sesungguhnya kita semua yang hadir ini, Pak, to sogi maneng itu. Ah, mapanang, Ustaz. Tapi ternyata setelah saya lihat harga organ tubuh, Pak, Ibu, Pak, Ibu, saya lihat harga organ tubuh, harganya ginjal itu 2,7 miliar. Ginjal ta. Harganya jantung itu 1,6 miliar. Harganya hati itu 1,4 miliar. Masya Allah. Jadi sesungguhnya tabe to sogi maneng itu. Jadi ko meloki makkatenni dui miliarang, iyanatu tawalu. Tapi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mateni. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir yang kami hormati, yang kami muliakan. Alena Bapak Kepala Desa. Malolo mopi kepala desata. Agaretta topa. Insya Allah, Pak De, selesai dari sini, tama siki mancaji anggota DPR. Sebab beliau ini nappanna matojang ke kepala desa, Pak, Ibu. Pura ka mattasi ko Kampung Guru engka toi. Biasa engka kepala desa, de' najampang. Nasaba acara takziah ni. Iya. Ya, apa kepala desa, alhamdulillah. Yang kami hormati, yang kami muliakan alena Bapak Haji. Iya. Haji Andi Berlian, Masya Allah. Beliau disebut tadi sebagai donatur. Ittana nakusappa donaturna masigi. Wih, alhamdulillah, pasiruntu ka Puang Allah Ta'ala. Dia donatur, Ustaz. Iya. Perantara, Mak. Oh, Masya Allah. Iya, pole ri Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Iya. Biasa tu diangkat tau sogi, meliwat borona. Di mana melo giling. Sogi, Pak, matu, Ustaz. Lo borona. Iya. Ah, melo mabborong, Masya Allah. Tania na limanna napake majillo. Maga ko je. Timunna ni. Masya Allah, nappi cedde yalengngi dalle ko Puang Allah Ta'ala. Tuju nyallonna. Sekke tupa. Yang kami hormati, yang kami muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, tabe Pak Ibu, de uteppu maneng ki asetta tu tassiddi-siddi. Saba yako melo iteppu asetta tassiddi-siddi, pada ita ko subuh pitu lisu. Mudah-mudahan insyaallah tudang-tudatta ini mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Kage, Pak. Kage, Mas. Iyana tudang-tudatta iwenni pae, tudang-tudang kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Dicintai oleh baginda Rasul dan juga dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana tudang-tudatta iwenni. Saking cintanya Allah, nobbi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Kat! Malaikat. Engka tu atakku okko aluppengnge. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasehat agama. Engkau turun saksikan, wahai malaikatku. Noko saksikan. Insya Allah. Malaikat turun menyaksikan duduk-duduk kita malam ini, Pak Ibu. Lalu kemudian malaikat melebarkan sayapnya dan bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga parilawanna malaikat, "Eh, Puang, jangan Engkau biarkan hambamu meninggalkan tempat duduknya itu, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin ya rabbal. Jadi tabe, Pak Ibu, njo opatasalai tu onro tudangatta. Tassemasa njo. Oh iya, tadi. Depa tasalaiwi tudangatta, Pak Ibu. Pura yaddampengi sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Iyana yalabbiranna lo maringkalinga tangsi. Iya. Bahkan apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sininna yatuonna talallo iya, Pak Ibu. Batu-batue, kessi'e, daung-daungnge akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako engkaki macilaka natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iyana sabbitta iwennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, mage nangkai marni, detto ga sengi marni okkoe. Omega. Kebetulan. Mage ratatai marni, Puang, natapattamai ko ri neraka paccallata. Saya ini saksinya, ya Allah. Pernah satu malam dia hadir mendengarkan takziah, ya Allah. Saya saksinya. Iya sabbinna, Puang. Saya tidak akan rela, ya Allah. Saya tidak akan biarkan, saya tidak akan tinggalkan, ya Allah, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Alabbiranna lo maringkalinga takziah. Nangka toha tau, Masya Allah. Iyo biokko benena. Eh, sayang. Apa je? Tolo maringkalinga takziah. Penna. Kenro. Naseng okko tu bolana ya ni ibahara ya. Naseng podo namanya. Iya lemmi tu napakoli-koli ustaz ko matasi ko tanya suruga neraka iya lemmi tu. Ais aja na mulao. Podo namanya iya lemmi tu napakoli-koli tu. Makkeda bainena pellona ji, naseng, asal ngamokka ko ustaz e. Makkeda bainena sipoji ko. Ai podangi kullu nafsin zaiqatul maut. Iya lemmi tu ayana pattasiae. Ipakkoli-koli lagi tu namaloli ke malilo ko seddingi. Ipakkoli-kolingakki lagi namaliluki, apalagi ko de. Tanya, tanya, tanya. Sura-sura malebbiku, nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Padahal keistimewaannya, keutamaannya hadir datang dulu mendengarkan nasihat agama. Rasulullah cinta, juga Allah Subhanahu wa Ta'ala juga sangat cinta. Baik, Bapak Ibu, alena almarhumah Ibaharae de'na mate. Ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala tu. Karena kita ini manusia yang hadir, Pak, tabe, semuanya dari alam arwah. Ya, jadi di mana engka hadir Pak Haji, Pak Desa dari alam arwah semua. Atau engka pole alam gaib. Dari alam arwah dipindahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke alam rahim, Besti. Nappa nasisedding manu karete. Iya, Masya Allah. Iya, tabe, ya ko engka HP ta, Bunda. Buka YouTube, tulis Nukman Besti. Engkani tu okko tu videoku, Bunda. Jangan lupa like, comment, and share, dan subscribe. Iya, ta coba-coba mau, Bunda. Nanti taita matu, iya. Cermata. Iya. Nukman Besti. Kan itu ko YouTube itu. Mega tu gayana. Calleda. Dari alam arwah Allah pindahkan ke alam rahim. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari, Besti. Tabbale i kapang. Oh iya. Selama 9 bulan 10 hari. Okkona kie, tabe pa. Engka to 9 uleng, engka to 7 uleng mi. Iya. Nah, di alam rahim ini khusus untuk kita laki-laki, opa. Oh, tinro maneng di bapak. Opa, tabe pae, tabe. Okkoni pae ilalekki babuana makkunraie. Makanya kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh, rajulun, he, iko uranewe, muliakan itu perempuan, aja mukecca-kecca makkunraie." Magai ri wettu ilalekki babuana makkunraie, liwe' tu kasi sesana, Pak, makkunraie. Bahkan ri wettu mangidanna makkunraie dari 1 sampai 4 bulan, liwe' tu kasi sesana makkunraie, Pak. Iya. Masa-masa ngidangnya perempuan, anu de' nangka nanre, melo nanre. Kan makkoro. Ibu di? Iya. Nah, ternyata menurut ilmu kesehatan, agi-agi melo nanre to mangidangnge, apabila itu tidak terpenuhi, maka akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Jadi, ako melo i manre pao, natania wattunna paoe, tuttungi menre Pare-Pare, Barru, Pangke, Maros. Loki sappakengngi. Karena kapan itu tidak terpenuhi, akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Ini. Itu tuh mangidangnge, Pak. Manrasa-rasa tuh sih. Makanya kata Rasulullah, muliakan itu perempuan. Iya. Bahkan engka makkunrai mangidang. Iya pa namakanja pappineddinna, iya ko makkatenni ulu gondolo. De' to gaga ko lupa. Tabe, Pak. Masessa makkunrai pada masa ngidangnya. Dari umur 4 sampai 7 bulan sampai dia ingin melahirkan. Bahkan di saat ingin melahirkan, detik-detik ingin melahirkan. Apa kata dokter? "Bu, ibu bisa selamat, tapi bayi ibu mungkin meninggal dunia." Apa kata seorang ibu? "Dok, lebih baik bayi saya yang engkau selamatkan, taruh na yang mati." Begitu cintanya seorang ibu terhadap anak yang ada dalam kandungannya. Perjuangannya luar biasa antara hidup dan mati. Makanya hargai perempuan nasaba liwe' tu kasi sesana makkunrai. Di umur 7 bulan ya ko melo i kasi tudang na standar sampi jolo. Batena, Pak. Jadi, cocok ni naseng agama makkada muliakan itu perempuan. Aja takacca-kacca makkunrai. Ya. Dari alam rahim, Allah pindahkan lagi ke alam dunia. Ya mote, alam dunia. Mengapa ya? Iya nih, alam dunia. Dunia itu bahasa Arab, Besti. Dana, ya, dana singkat artinya. Jadi, njo memang to tau maita okko lino. Njo. Degaga. Bahkan apa kata Rasulullah, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Benneng yaseki, Pak, Ibu, okkoni sangking-sangkinganna ko 60 taung umuru'e sampai 70. Cani umuru'ta, Pak? Siaga umurta? 62. Oh, sangking-sangking anda. Siaga umurta, Midi? 30. Mita. Mita Pung Aji. Tapi. Nasa. Makanya mita benneng yasegi. Okkoni sangking-sangkinganna. Tahu, Pak. Kalaupun yang ada 70 tahun ke atas, makanya Nabitta cedde laddami tu. Ini yang kayak hadir kapang ke sani urut apa? Wah, masya Allah. Iya. De panairita tu naisangking de. Ya lupa. Nallupai malakal maut sangkingi. Tasyukkuru, Pak. Bonus. Akhirnya Puang Allah Taala lega. Aleki bonus. Siddimi kapang oke 70 tahun. Alena mi kapang oke. Tabe. Ceddemi nasa Nabitta pakali, cedde laddami 70 tahun ke atas. Okko luppangi, nappa siddi. Oke, alena tu otot. Jadi, di dunia ini sangat singkat. Dari alam dunia, Allah pindahkan lagi ke alam barzah. Iyana nonroi alena almarhumah I Bahara. Iyaro alena I Bahara makkokkoe sudah di alam barzah. Saya yakin beliau adalah orang baik. Mapi, engka manekki tu sipulung-pulungi. Bennengngi tau maja. Tolong matase. Baik. Tau ja. Ini baik. Ai pengalaman apa, Ibu? Tania makkada siddi dua kampung mi. Iya. Pura ka mattasia, yang tadinya ya, yawana kita ndai melo mattasia, engka mabbici tu anrona makkada Ustaz, to yase nakapa boleh mattasia. Menre siki bolai, bennengngi degaga, Ibu Ima sibawa pegawai sarana, sibawa bainena, sibawa appona, degaga tau-tau. Pengalaman sebagai seorang muballigh. Jadi, buktinya bahwa almarhumah ini adalah orang baik. Alhamdulillah, masya Allah, engkani alena almarhumah di alam barzah ongkang-ongkang kaki. Bahkan nobbini anakna. Kamu piga lakkainna? Nobbini lakkainna, "Weh, sayang. Inde maki. Loni mai." Maka kanja onrong yang koe sayang. Wih, masya Allah. Loni mai sayang. De'na to mareppa okko maggalung sayang. Loni mai. Iya. De'na gaga pikiriki okko sayang. Oi, Nak, lono mai, Nak. Iya. Nobbi manenni bali bolana, nobbini jamaahna Masjid Nurul Iman. Aluppa. Weh, jamaahna Nurul Iman. Nobbi toni Pak Desa. Nobbi manenni, nobbi toi Pak Haji. Akkare Pak Haji, oh ya, aja na jolo ya, Ustaz. Terboleh jolo. Iya, iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggal dunia, pada mi okko loi rekreasi. Alena almarhumah Baharae, pada mi okko loi rekreasi. Masya Allah. Bahkan beliau bermohon kepada Allah, "Eh Puang, kiamatkan duniamu saat ini. Saya ingin masuk ke dalam surgamu." Naillauni orang yang beriman kepada Allah, naillau yokko Puang Allah Ta'ala agar disegerakan ini hari kiamat. Kenapa? Sudah diperlihatkan oleh Allah kenikmatan surga di alam barzah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Iya. Itulah sehingga kata Imamul Ghazali, iyatu amateangnge arisang. Artinya apa? Sebelum menre arisatta, Bunda, mesti kita siapkan. Arisan lipa giga, arisan seprei giga, arisan dui giga. Apa dia itu? Pada saya di kematarancan itu ya, sama kali Ustaz, pisau-pisau nih. Itu anak komita. Iya, oh iya. Aja aja na tategur. Sisa pi mataranca paja na. Masya Allah. Imam Al-Ghazali menyampaikan ke kita bahwa kematian itu adalah arisang. Nappa nato engka arisang iya, degaga ibu-ibu okko luppa melo mala iya arisang. Engka ga melo male? Ini menre bunga, Bunda. Artinya apa? Sebelum menrei arisang amateangnge, maka mari kita siapkan diri kita untuk menuju kematian itu. Mari kita mempersiapkan kematian itu. Nah, pada malam ini, tabe, ada tiga amalan yang saya ingin sampaikan, persiapan kita menuju kematian. Kanjeng tosa dipelai. Aja, aja. Iya, aja nah, aja nah. Aja nah, tomitta. De aja nah, takkaboro ma. Namu baja pi ko kodo langangnge makkaraka ya toro aluppa namuki pasanginna de to gaga. Ko tu lago ko kado langangnge baja. Atas ya. Iya, waktu cakki memang je. Makanja tu ditudang-tudang. Iya, tottonga Bunda, gora-gora topa. Tapi ko de nalemmu nyawata, pakkuanya ro ple. Iya, taro ni mamminya kasi tappaku. Marica kasi surbakku. Engka tu tu kuala curita baja. Masya Allah. Iya. Iya, guru. Iya, grogi kamu ngaji. Tapi ada tiga amalan persiapan kita menuju kematian. Yang pertama adalah, oke. Oh, micai tuan rumah ibu. Nasang aga pi alasammu? Aga pi. Iya, engka cucukang, engka. Iya, makanya aja kuperhatikan, na makkada kenro aja kipas sedang karo cucukang tellu kosong. Ya. Magani. Ha. Ya. Ya. Hai. Ya, ya, kanira. Kanira. Pakanjaki ni tudatta. Nasaba melo nakisi pacappu-cappu iwande. Masya Allah. Baik, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Yang pertama adalah aqimis shalah, dirikan sholat. Insya Allah, iyatu sempajatta, Pak Ibu, yang kita laksanakan setiap hari, setiap malam, itulah yang akan menjadi cahaya nanti di alam kubur kita. As-salatu miftahul khair. As-salatu miftahul jannah. Tuli tangkalinga manenni. Makkeda iyaro sempajangnge goncinna sininna decengnge. Namuto siare eganna sidekkata, namuto siare eganna appala pura tapigau okko lino, tapi naiyakia de tabawai goncinna, maka tabehe, as-salatu miftahul khair, de yulle lolongengngi deceng pura ipigau selama kitu okko lino ko de to massempajang. Ustaz, iya na je tu, Ustaz, melo ka jero kasi massempajang, Ustaz, tapi de pa je kasi nawapala baca-bacana. Pangka to tu alasan makkoro. Wih, tahu Pak. Ternyata itu ilaleng sempajangnge, Pak, lima mi okko tu parellu, Ibu. Lima mi parellu okko tu. Iya. Yang pertama adalah takbiratul ihram, Allahu Akbar. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolat. Yang kelima mabbarasallang lo tau sah. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Iya ko de tapale de na mariga sunna mi. Langsung naki baca surah Al-Fatihah. Ustaz, iya natu masalah. Mane de wapalai na Al-Fatihah. Tapi alhamdulillah, nasakko apala mama kai silampe-lampemu. Waladdallin, amin. De sigaga kullu-kullu tapala, Pak, sunna mi. Tau semua isanga kullu-kullu. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko de gaga tapala, sunnami. Ajana langsung nakiroko, baca-bacana ses, sunnami. Bangkit dari roko, baca-bacana, sunnami. Sujuki, baca-bacana, sunnami. Maksudnya, ite, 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 ite. Cuma lain cerita. Bangkit dari sujud, baca-bacana, sunnami. Yang wajib roko dan sujud. Tapi, jadi ko engka to massempajang nasangalena, na de naroko dan nasuju, pattareka salah tu. Nasaba magi, wajib roko e sibawa sujud dalam sempajang. Nih, baca-bacana mi sunnah. Jadi ko ruang rakami, Allahu Akbar, Alhamdulillahirabbil alamin, waladhdallin, puraki roko, puraki sujud, ruang rakang, Attahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibat. Iyanatu tasdih to apa lai? Sunnami. Langsung naki baca yang ketiga bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ustaz, de toji aku apalai syahadae, Ustaz. Oh, mate bawang nako sodding. De to biasa sodding apa? Oh, mate ni. Kebetulan itu. Tapi tahu, Pak, engka memang toje tau. Kebetulan saya diamanahkan jadi imam masjid. Tahu, Pak De. Diamanahkan jadi imam Masjid Al-Falah, Kompleks STAI DDI. Sideppe'na Polsek Kota tu, Pak, Jalan Pettana Raje. Wilayahku, Jalan Diponegoro, lettu Simpang Lima. Yolona Masjid Raya, wilayahku mana tu? Masya Allah, engka mana tau botting, Pak, Ibu. Cappi'na, Pak. Akhirnya nabicikka nenena ri wettunna melo pakawing. Pu Imang, iya. Aja lalo kasi tapangaji eppoku. Oh iya, insyaallah. Berarti de naissengi mangaji. Magani, siap ni? Iya, Bu. Ya. Assahadaki. Allahumma assahada. Allahumma salli. Loka ridho colinna. De naisseng pasilingengi, kega yaseng salawa, kega yaseng sahada. Aga katami accio kia. Seng iya, Pu Imang. Asyhadu. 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 Masa asyhadu. Ini nih, kayak di Jalan Diponegoro. Tau kira cappi'na, Pak. Iya, berita tappana sangar, Pak. Tapi wih, syahada lagi de naulle pakkattai. Jadi engka memang tu, Pak. Jadi aja moto. Apa jadi demonya? Engka to sedding iklan. Baik, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, terus lanjutkan. Yang keempat bersolat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Meloki pakekangi Sayyidina, de' namariga. De' tapakekangi, de' namariga. Makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, magi alebbirenna salawatta, ya Rasulullah? Engka Sayyidinana sibawa de'ga Sayyidinana?" Makkeda Nabitta, "Hembo, aja mullaga-laga si gara-gara Sayyidina. Sisala si ko matu gara-gara Sayyidina. Magi?" Loi pudangngi ro, sideppe engka, hehe, salawat pokok iko mupake de'ga Sayyidinana. Sisala si gitu. Nih. Attaranca sito yase. Jadi tabe. Mate si masinai. Yang keempat bersalawat, yang kelima mabbarasallang lo atau. Assalamualaikum warahmatullah. Lo kiri, sunnami. Jadi lima mi wajib okko tu sempajang. Yako makkedaki mareppa kau ko galungnge, apa reppaiki? Soddi. Nacinampa ladde mi tu tajama. Makkadaki de kuapalai. Aga mana ko de tapalai Allahu Akbar.